سلام به همگی. بسم الله الرحمن الرحیم. Unit 13, Email Protocols. Although the format of a mail message as transmitted from one machine to another is rigidly defined. خب ببین rigid یعنی مثلا به صورت غیر انعطاف پذیر، مثلا rigidly defined rigidly. ببین مثلا این که میاد قید رو قبل از فعل به کار میبره یه مقداری این رو حالت شیواترش میکنه. rigid یعنی سفت و سخت، محکم، تعیین شده، ثابت، غیر انعطاف پذیر. بعد دیگه چی اینجا داره؟ although اول جمله آورده. خب from one machine to another. From یه چیزی to another، اینم بازی فرمت قشنگه. Different mail protocols transfer and store messages in slightly different ways. میگه با این که این فرمت ها خیلی محکم و تعریف شده هستن و ثابتن، ولی در واقع میل پروتکل های مختلف هم انتقالشون ترانسفر انتقال، هم در واقع استور حالت در واقع ذخیره کردنشون slightly مختصراً تفاوت داره. The mail system in slightly different ways، به روش‌های تقریباً مختصراً متفاوتی. The mail system you're probably used to، اینجا used to یعنی عادت دارید بهش، اون سامانه ایمیلی که شما بهش عادت دارید employs a combination of SMTP and POP3. employs یعنی به کار میبرد. اینجا employ معنی استخدام نمیشه، به کار بردن میشه. ترکیبی از پروتکل های SMTP و POP3 رو استفاده میکنه. این دو تا پروتکل ایمیل هستن. وقتی مثلا میخواید توی گوشیتون ستاپ کنید ایمیل دانشگاهی رو یا ایمیل یه جای خاصی رو، از اینها باید استفاده کنید. To send and receive mail respectively. خب وقتی که شما بخواید در واقع دو تا عبارت رو، الان نکنید این SMTP رو نوشت بعد پاپ رو نوشت، بعد میخواد بفهمید که SMTP برای سنده، POP3 برای ریسیوه. این رو اگر بخواید در زبان انگلیسی به این شکل بنویسین، حتما باید در انتهای جمله این عبارت respectively رو بنویسین. مقالات انگلیسی که می‌نویسین خیلی براش خیلی مهمه که respectively رو آخرش بگذارین. پس معنی این جمله میشه که SMTP رو برای ارسال و POP3 رو برای ریسیو به ترتیب، در واقع اینجوری فارسی که بخوام بگیم میگه به ترتیب SMTP رو برای ارسال و POP3 رو برای دریافت در واقع استفاده میکنن. Others may use IMAP4 to retrieve mail. بعضی دیگه ممکنه که از پروتکل IMAP4 استفاده کنن برای ارسال و دریافت میل. Especially where bandwidth is limited or expensive. مخصوصا وقتی که محدودیت پهنای داریم یا اینکه پهنای باند ما گران هست. Simple Mail Transfer Protocol یا همون SMTP، پروتکل ارسال میل ساده. SMTP is used to transfer messages between one mail server and another.
It's also used by email programs on PCs to send mail to the server. SMTP is very straightforward, providing only facilities to deliver messages to one or more recipients in batch mode. Once a message has been delivered, it can't be recalled or cancelled. It's also deleted from the sending server once it's been delivered. SMTP uses push operation, meaning that the connection is initiated by the sending server rather than the receiver. This makes it unsuitable for delivering messages to desktop PCs which aren't guaranteed to be switched on at all times. خب این متن که خیلی پیچیده نبود. اینجا چند تا کلمه هست. یکی very straightforward یعنی چی؟ straightforward اینجا یعنی سرراست، خیلی سرراسته. providing all the facilities to deliver messages to one or more recipients in batch mode. batch mode میدونی یعنی چی؟ batch یعنی چی؟ یعنی شما یه بیاید مثلا فرض کنید تعدادی کار رو میخواید انجام بدید. این مدادایی که میکشم میبینی شما، مدادی که دورش رو سیاه میکنه. بذار یه مقدار تیره ترش کنم شاید بهتر شه. آره اینجوری بهتر. این بچ یعنی که شما یه مجموعه ای از کارها رو با هم دیگه بفرستید. یعنی مثلا فرض کنید که یه بانکی میخواد تعدادی تراکنش ساتنا یا پایا یا هر چی بین خودش، مثلا بین مشتری خودش، این بانک با یه بانک دیگه، این تعامل، این ارسال پول میخواد انجام بشه. این میگه من صبر میکنم همه تراکنش هایی که تا ساعت 10 ارسال شدن رو یه جا با هم میفرستم. این میشه یه بچ. اینجا این میگه که SMTP هم همین کارو میکنه، تو به صورت بچ انجامش میده کارشو. حداقل تو بچ یه مودی داره به نام بچ مود که اینجوری کارش انجام میده. recipient یعنی دریافت کنندگان. بعد once یعنی وقتی که once a message has been delivered it can't be recalled or cancelled. ریکال یعنی چی؟ ریکال مثلا فرض بفرمایید که ریکال چند تا معنی داره. یکی از معانیش که البته اینجا نیست، ریکال یعنی مثلا به خاطر آوردن، ولی اینجا معنیش اینه که مثلا فرض بفرمایید که یک شرکتی میاد میگه که مثلا فرض کنید شرکت تویوتا چند تا مدل ماشین زده، بعد میگه آقا ماشینایی که در سال 2008 کرولای SE نمیدونم 2008 هر کی خریده بیاد پس بده. ما میگن ریکال، بیاد پس بده، ما یه ماشین جدید بهشون میدیم. یا نه مثلا بیاد فلان در واقع فلان قطعه ماشین رو ریکال میکنیم، یا این مشکل داره فهمیدیم که تو تصادف نمیدونم باعث میشه که آتیش بگیره یا هر چی، همه بیان این در واقع فلان جا توی نمایندگی تویوتا نزدیک محلشون، ما اینو بهشون جایگزینشو بهش بدیم. اینو میگن ریکال. اینجا ریکالی که نوشته شده در مورد ایمیل یه همچین چیزی، یعنی که اون پیامی که ارسال شده رو برگردونه به مبدأ. اینجا ریکال معنیش اینه، برگشت به مبدأ. or cancelled یعنی یا اصلا کلا پیام کنسل بشه. بعد میگه که it's also deleted from the sending server once it's been delivered. میگه که یکی از خواص SMTP اینه که وقتی ارسال انجام میشه از تو سرور پاک میشه اصلا. بعد میگه که SMTP uses push operation, meaning that the connection is initiated by the sending server rather than the receiver. Rather than اینم بازی در واقع ساختار قشنگه. Initiated by the sending receiver rather than the receiver. By the sending server rather than the receiver. Initiated هم میگم که شروع میشه. This makes it unsuitable. Unsuitable یعنی نامناسب. ولی نامناسب اینجا ببین نامناسبی که inappropriate بگیم، مثلا میگه این گفتار نامناسبه یا این رفتار نامناسبه، اونو inappropriate میگن. ولی این unsuitable یعنی فایده نداره این کار، مثلا به درد این کار نمیخوره. پس این inappropriate و unsuitable دو تا کاربرد متفاوت دارن.
unsuitable for delivering messages to desktop PCs which aren't guaranteed to be switched on at all times. درسته. آره همین حالت بچی که داره میگه که مثلا برای کامپیوترهای دسکتاپ خیلی مناسب نیستن، برای اینکه اینجوری نیستش که در واقع کامپیوتری که روشن بشه بگه آقا ایمیل منو ایمیلایی که به من داده شده رو آپدیت کنید. نه، این میگه سندره هستش که اینیشییت میکنه، سندره هست که باید بچه شروع بشه بعد مثلا ارسال بکنه این حرفا. خب میریم به صفحه بعد. In host-based mail systems such as Unix and webmail, SMTP is the only protocol the server uses. Received messages are stored locally and retrieved from the local file system by the mail program. In the case of webmail, the message is then translated into HTML and transmitted to your browser. SMTP is the only protocol for transferring messages between servers. How they're then stored varies from system to system. میگه که تو سیستم هایی که مبتنی بر هاست هستن، هاست همون در واقع همون هاست خودمونه، همچون یونیکس و وب میل، SMTP تنها پروتکلیه که سرورها استفاده میکنن. میگه که پیام‌های دریافت شده ابتدا به صورت محلی ذخیره میشن و از اون لوکال فایل سیستم با استفاده از در واقع توسط برنامه ایمیل ریتریو میشن، یا ریتریو یعنی ریسیو و ترانسمیت. مثلا in the case of webmail the message is then translated into HTML. میگه که اگر شما ایمیلتون وب بیسد باشه، چرا اینو میگه وب بیسد یا غیر وب بیسد؟ برای اینکه خیلی از شما ممکنه که ایمیل هاتون با استفاده از یه برنامه باشه، یعنی مثلا فرض بفرمایید که آوتلوک استفاده میکنید یا از اپلیکیشن جیمیل گوشیتون استفاده میکنید، ولی خیلی وقتا شما یه آدرس مثلا mail.nit.ac.ir رو تایپ میکنید، اونجا لاگین میکنید. میگه اگر وب بیسد باشه ایمیلتون، قبل از اینکه بتونه ارسال بشه باید به HTML تبدیل بشه، به کد اون زبان HTML تبدیل بشه. چرا که وب بیسد دیگه HTML هم در واقع براوزر، با براوزر کارش انجام میشه. SMTP is the only protocol for transferring messages between servers. SMTP تنها پروتکل ممکن برای ارسال پیام بین سرور هاست. این که how they're then stored، یعنی این که آنها بعداً چجوری ذخیره میشوند. پس اینجا how، اینجا جمله کلمه پرسشی نیست. how they're then stored، این که چگونه بعداً ذخیره میشوند از یه سیستم به سیستم دیگه ممکنه فرق بکنه. Post Office Protocol یا هم POP. POP is a message retrieve protocol used by many PC mail clients to get messages from a server, typically your ISP's mail server. It only allows you to download all messages in your mailbox at once. It works in pull mode, the receiving PC initiating the connection. میگه که ببین اون پروتکل قبلیه چی بود اسمش؟ اون پروتکل قبلیه در واقع این شکلی بود که پوش بود، یعنی اون اونی که ارسال میکرد در واقع اینیشییتش میکرد. درسته؟ یه بار دیگه ببینیم اینو. SMTP این مدلی بود که به صورت پوش عمل میکرد، یعنی اون سندره بچش که به یه حدی میرسید شروع میکرد به ارسال. ولی میگه پاپ برعکسشه از این نظر، به صورت پول عمل میکنه، یعنی ریسیوره میاد میکشه، میاد بلند. وقتی که ریسیور دستگاه ریسیور مثلا فرض کنید شما کامپیوتر خودتون روشن میکنین، اگر با پاپ کار بکنه ایمیلتون، هر وقتی که به اینترنت وصل میشید میره هر چی ایمیل به شما مقصد شما هستین، هر چی ایمیل که مقصد شما هست رو از سرور میکشه به سمت خودش.
و این میگه پول مود عمل میکنه، برای ریسیور اینیشییتش میکنه. receiving PC initiating the connection. PC-based POP3 mail clients، ما اینجا هستیم. PC-based POP3 mail clients can do this automatically at a preset interval. When you use your webmail account to access a POP3 mailbox, the mail server opens a connection to the POP3 server just as a PC-based application would. The messages are then copied into your web mailbox and read via a browser. خب خدمت شما عرض کنم که میگه اینجا at a preset interval. preset یعنی چی؟ یعنی از قبل تعیین شده. set تعیین کردن، preset از قبل تعیین شده، یه بازه از قبل تعیین شده به صورت اتوماتیک. و میگه که وب میل اکانتتون رو استفاده میکنین که از طریق پاپ 3 که میل باکس پاپ 3 تون رو دسترسی پیدا بکنین، دوباره یه کانکشن میزنه به سرور پاپ 3، همچنان که یه اپلیکیشن این کار رو انجام میده. یعنی وب در اینجا مثل اپلیکیشن، تو پاپ 3 وب و اپلیکیشن شبیه هم عمل میکنن. The messages are then copied into your web mailbox and read via a browser. Since POP3 downloads are اینجا هستیم. Since POP3 downloads all the messages in your mailbox, there's an option to leave messages on the server so that they can be picked up from different machines without losing any. This does mean that you'll get every message downloaded every time you connect to the server. If you don't clean out your mailbox regularly, this could mean long downloads. When using a webmail account to retrieve POP3 email, be careful about leaving messages on the server. If too many build up, each download will take a long time and fill up your inbox. Many webmail systems won't recognize messages you already downloaded, so you'll get duplicates of ones you haven't deleted. خب اینا رو ما خیلی الان دیگه کمتر می‌بینیم، اتفاقاتی که اینجا توی این پاراگراف توضیح داده بوده. مثلا یه میل باکس های مثلا قدیما یه ایمیل هایی بودن که شما در واقع مثلا پاک می‌شدن همینجوری، بعد یا هر بار که توی هر ماشینی می‌رفتین دوباره دانلودش می‌کرده و اینا رو شما دیگه کمتر می‌بینید. خب کلمه مهم اینجا چی داریم؟ regularly یعنی به طور مرتب. دیگه leaving یعنی باقی گذاشتن اینجا معنی میده. fill up که میشه پر کردن. مثلا fill up کجا استفاده میشه؟ fill up the tank یعنی باک بنزین رو پر کن. fill up your mailbox. recognize یعنی به جا آوردن یا شناختن. duplicates یعنی تکراری. losing یعنی از دست دادن. pick up معنی مختلفی داره. مثلا اینجا picked up from different machines. picked up اینجا یعنی مثلا گرفته شدن. ولی pick up مثلا معنی چی میده به عنوان فعل؟ مثلا فرض بکنید که میگه که این دانشجو انقدر زرنگه، انقدر باهوش و با استعداده he can pick up any subject really fast. یعنی سریع میتونه یاد بگیره. pick up اینجا یعنی یاد گرفتن، رو غلطک افتادن. خدمت شما عرض کنم که
دیگه چی؟ This could mean long downloads. This could mean long downloads یعنی گاهی وقتا ممکنه اتفاق، گاهی وقتا این منجر به دانلودهای طولانی بشود. خب دیگه چی؟ خب Internet Mail Access Protocol. IMAP is similar in operation to POP, but allows you more choice over what messages you download. Initially, only message headers are retrieved, giving information about the sender and subject. You can then download just those messages you want to read. You can also delete individual messages from the server, and some IMAP4 servers let you organize your mail into folders. This makes download times shorter and there's no danger of losing messages. الان اکثر چیزایی که ما داریم همین مدلی هست و مثلا پاک نمیشه دیگه وقتی مثلا میگید و میگه که اول هدر این پیغام ها رو میاره، یعنی عنوانشون رو میاره تو میل باکستون، عنوان رو میبینید مثلا ضخیمه با فونت ضخیم نشونش میده، وقتی روش کلیک میکنیم متنش هم میکشه به خودش میاره. initially یعنی ابتداء امر، ابتداءً. only message headers are retrieved. ببین مثلا شما اگر به عنوان فارسی زبان میخواستید یه جمله رو از فارسی به انگلیسی ترجمه کنید، مثلا میخواستید بگید که فقط هدر پیغام ها ریتریو میشدن، هدر پیغام ها رو دریافت میکرد، شما ممکنه بگید که only header of the messages are retrieved initially. خب این انگلیسی زبان ها یه بارم قبلا گفته بودم ترجیح میدهند که شما موجزتر یعنی خلاصه تر حرف بزنید، از مثلا واژه رو زیادی به کار نبرید. یه آو اضافه رو میتونید حذف بکنید، جای هدر و مسیج رو عوض کنید بگید only message headers، به جایی که بگید only header of messages فلان فلان میگید only message headers are retrieved. این تو نگارش خیلی مهمه، هر چی میتونید کلمات زائد رو از بین ببرید. دیگه چی؟ individual messages. individual messages یعنی تک تک، پیام‌های تکی. یعنی اینجا در مقابل، یعنی مخالف چیه؟ all messages مثلا. organize یعنی مرتب کردن. بسیار خوب، بریم سراغ سوالا. میگه که mark the following statements as true or false. Different mail systems transfer emails in different ways. True or false? آره منم فکر میکنم true بود. Different mail systems transfer emails in different ways. بذار بریم ببینیم چی نوشته بود. ولی چه گیر کرد. ولی فکر کنم true بود راست. IMAP4 requires more bandwidth than the other mail systems. آره دیگه این از همه پیشرفته تره. false. ببین اینجا نوشته بود که الان من خدمت شما میگم. نه راست میگید. IMAP4 اگه لیمیتد باشه استفاده میکنه. راست میگید. false. آره.
میگه SMTP is used for sending emails from a PC to a server. SMTP برای ارسال ایمیل از PC به سرور است. درستش چی بود؟ server to server. بسیار. SMTP delivers messages one at a time. false. درستش چی بود؟ درستش چی بود؟ یعنی این که مثلا one at a time نمیفرسته چی کار میکنه پس؟ یه کلمه بود من کلی هم توضیح دادم در موردش. بچ بود. ببینید حالا بچ و SMTP میفرستاد. آره دیگه سیمپل من این کار میکرد. بچ میفرستاد دقیقا. خب SMTP doesn't allow a delivered message to be cancelled. این true بود. گفتیم که ریکال و کنسل نمیذاره بکنیم. SMTP is only one of many protocols used to send mail between servers. اینم که true. false. Oh, line C is the only protocol. بله راست می سرور به سرور. آها. Server به server. POP protocol allows the user to download one message at a time. نه دیگه. Allows you to download all messages in your mailbox at once. آره دیگه false. At once یعنی یه دفعه. خب میگه که match the terms in table A with the statements in table B. میگه که SMTP کدوم میشه؟ SMTP رو آقای اساطی میگن 4. A simple mail transfer protocol that is used to send messages between servers. آره دیگه SMTP تنها آره بین سرور بود. درست 4. push operation. push چی بود؟ push که بله push رو سندر انجام میده. بعد پاپ چی بود؟ پنج. pull operation 3 بود. بله pull اینجوری بود که receiving کامپیوتر initiate میکرد. درسته. IMAP بله اول هدر رو میورد. درسته 2. بسیار عالی. بریم اولش رو شروع کنیم.
the World Wide Web. Study the URL uniform. URL میگه مخفف Uniform Resource Locator. قشنگ بود. Uniform Resource Locator. خب میگه هر کدوم از اینایی که اینجا نوشته شده یه معنایی داره و اینم خیلی مهمه اتفاقا. یعنی اگر آدم بخواد گول نخوره توی وبسایت ها این چیز خوبی داره میگه که ببین دومین میشه در واقع اون چیزی که قبل از مثلا ما چی داریم nit.ac.ir. خب اونی که اصلیه اینه. ac.ir به اصطلاح میگن دومین نیم اکستنشن. یعنی شما میتونید برین توی دانشگاه تهران هم ببینید اینو داره، نمیدونم دانشگاه کرمان هم داره و یا چی مثلا .com یا .edu. اینا اکستنشن هایی که استانداردن. مثلا توی انگلستان ac.uk، توی آمریکا edu برای دانشگاه ها. ac یعنی اکادمیک. ac رو برای دانشگاه ها مثلا استفاده میکنن. خب حالا میگه که چیزی که بلافاصله قبل از این اکستنشن ها میاد اون دومین اصلی است. این پس دامن اصلی شما با این بازشناسی میکنه. چرا این مهمه؟ برای اینکه مثلا فرض کنید که شما مثلا فرض کنید میخواید برید یه وبسایتی برای پرداخت الکترونیک، میشه مثلا چی؟ شاپرک .ir. این پرداخت ها باید آخرش به شاپرک.ir برسه که دامنه اصلی همون شاپرکه. حالا یه زیر دامنه میتونه بیاد به نام مثلا بانک سپه باشه sep.shaparak.ir، مثلا ملت باشه نمیدونم یه چیز دیگه .shaparak.ir. ولی یکی که بخواد شما رو گول بزنه این رو قرمز بزنه، اون میاد چیکار میکنه؟ با مثل شاپرک مثلا یه چیزی .ir و این میتونه بسازه. این جعل میشه، جعل شدنیه. ولی این جعل شدنی شاپرک.ir جعل شدنی نیستش. چرا؟ چون شاپرک.ir به نام اون در واقع سامان شاپرک ثبت شده، نمیشه جعلش کرد. و همین شما باید به این چیزی که بلافاصله قبل از اکستنشن داره میاد نگاه کنین هر وقت میخواین بفهمین که اون سایت جعلیه یا واقعیه. خب این هم که میگه که این کانتری کوده، مثلا UK مال انگلستانه، IR مال ایرانه. خب دیگه چی؟ This points to the computer where the web page is stored. This is where the web page is stored. In the computer, this is a company, this is a web file. بسیار خوب، بریم ببینیم دیگه چی داریم. Study these approved domain name extensions and their meanings. Then match these suggestions for new extensions to their meanings. اینم قشنگه به نظر. ببینیم. خب میگه که اگر این اکستنشن یعنی اون چیزی که آخر میاد مثل .com مثل .ac.ir، میگه اگه .aero باشه معنیش چیه؟ این اولیه. حدستون چیه؟ در واقع حدس نیاز نیست بزنید، این دقیقا روبروشه. aviation industry یعنی مال صنایع هوانوردی و ایناست. .biz میشه بیزنس، .com میشه commercial،
کو همون دات کام تو انگلیسه. .coop میشه cooperatives. cooperatives بذار ببینیم معنیش چیه. cooperatives یه جور بیزنس خاص میگن. یعنی a cooperative co-op is a different kind of business. Our co-op is owned by individual members and other co-ops, not big investors. میشه مثلا تعاونی. آره این حالت تعاونی ماننده. که جالب بود. EDU تو آمریکا میشه Educational and Research. توی انگلستان توی ایران .ac .gov مال گاورمنت. منتها .gov رو فقط تا اونجا که من میدونم آمریکا میتونه استفاده کنه. یعنی ما اگر تو ایران نگاه بکنیم مثلا میگه tax.gov.ir، یعنی ما نمیتونیم در واقع .gov انتها داشته باشیم تو ایران. مالیات ایران .gov.ir. .info general user. .int میشه international organization. .mil میشه military agency. .museum میشه museum. .name میشه individuals. .net gateway or host. .org non-profit organization. .pro professionals. خب بعد میگه .firm میشه informative. .store میشه cultural or entertainment، فرهنگی یا تفریحی. .web یعنی personal، شخصیت. .arts firm or agency. نه این دیگه باید شما انتخاب کنید. اینو شما باید انتخاب کنید. این دیگه تمرینه. شما حدس بزنید چی میشه. خب یک چی میشه؟ firm میشه کارخونه یا شرکت. یه معلومه که میشه هم firm. agency آژانس مثلا. .store میشه چی؟ میشه بله online retail shop. .web به نظرم همین افه. .arts نزدیکترینش همون cultural و این entertainment میزنه، ولی آره دیگه، آره به نظر همین میشه بی. بعد .rec میشه recreational یعنی تفریحی. .info میشه informative A. چی بودیم؟ نام. پس 6 شده A. چیه؟ من اینجا اسمش پاک شده. اجازه بدیم سامانه سمیه گوی وقتا. نام میشه بذارید ببینیم نام یعنی چی. نام
من پیدا نمی کنم. من دات نام رو تو اینترنت پیدا نمی کنم. نمیدونم، شاید قدیمی شده. یعنی خیلی خب میگه study this diagram which illustrates how your browser finds the web page you want. Label these items. اینم قشنگه. میگه که مثلا خب این پس یک من میشه، این یک چیه نوشته که zdnet.com. خب این چیه تو این A B C D E F میشه URL، درسته؟ ای من میشه. دو چیه IP ادرس دیگه، درسته؟ که میشه چی؟ میشه F اینترنت پروتکل ادرس. IP میشه اینترنت پروتکل. بعد خدمت شما عرض کنم که سه من چیه اینجا؟ سه به نظرتون چیه؟ راوتر دیگه، پس ایه. بعد چهار من چیه؟ سی. برای این سرور شماست. این سرور. 5 چیه؟ پنج DNS سرور شماست. یعنی شما وقتی که میخواید بفهمید این URL به چه IP مپ میشه، باید به یه سروری وصل بشیم به نام DNS سرور. خب پس این بیه. 6 چی؟ 6 اینه. تابلو دیگه چیه دیگه؟ همون براوزر پی سی شماست دیگه. بسیار خوب. دیگه. Now listen to this recording which explains how the process works and take brief notes on each stage. For example, stage 1, click on a web page hyperlink or URL. The browser sends the URL to a DNS server. What is the relationship between each of these pairs of actions? You click on a URL. Your browser sends it to a DNS server. The packets are passed from router to router. They reach the web server. The packets may travel by different routes. They reach the web server. The individual packages reach the web server. They are put back together again. Put back together. Put back together یعنی یک پارچه میشن دوباره. دیگه چی؟ Use when to show that one action happens immediately after another. When you click on a URL, your browser sends it to a DNS server. اینم داره قاعده گرامری درس میده. We can use once in place of when to emphasize the completion of the first action. میگه وقتی شما از کلمه once استفاده میکنید به جای کلمه when، میخواید تاکید بکنید روی اینکه اول باید اون کار اولیه کامل تموم بشه، بعد دومی شروع بشه. occur رخ دادن. occur یه معنی دیگه هم میده. it occurs to me یعنی به ذهنم اینطور میرسه. ولی it often occurs یعنی اغلب
رخ میده، اغلب اتفاق میفته with the present perfect با ماضی نقلی. present perfect میشه ماضی نقلی. اغلب میگه این ساختار با ماضی نقلی رخ میده. Once the DNS server has found the IP address, it sends the address back to the browser. میگه که once خیلی وقتا ساختارش با ماضی نقلی، یعنی have done, has found، این شکلی ها عجیبه، خیلی وقتا اینجوری کار میکنه. We can use until to link an action and the limit of that action. خب این رو گرامر قشنگی هم درس میده اتفاقا. You can use until. So, okay, the packets are passed from router to router until they reach the web server. We can use before to show that one action precedes another. Precede یعنی تقدم داشتن. Precede. Proceed یعنی ادامه دادن، پیش رفتن. Precede یعنی تقدم داشتن. The packets may travel by different routes before they reach the web server. If the subjects are the same in both actions, we can use a participle. The packets may travel by different routes before reaching the web server. We can use as to link two connected actions happening at the same time. پس یعنی as یعنی در حین اینکه as the individual packets reach the web server, they are put back together again. بسیار. Link each pair of actions using the time clause. You use a search engine. Link each pair of actions using a time clause. ببینیم کدوم رو میتونیم استفاده کنیم. It provides a set. ببینیم چیکار کنیم. پس ببینیم you use a search engine. It provides a set of links related to your search. میگه این دوتا رو با چه در واقع عبارتی میتونیم ما هم وصل کنیم. You use a search engine. It provides a set of links related to your search. از کدومش استفاده کنیم؟ خب آخه مثلا چی میشه کلمه؟ شما بگید when استفاده کنید. when you use a search engine when it provides a set of links related to your search. When you use a search engine it آره راست میگی، این درسته. When you use a search engine it provides a set of links to your search. درسته. With POP3 اینجا هستیم. With POP3 email is stored on the server. You check your email account. خب اینو چجوری استفاده کنی؟ With POP3 email is stored on the server. You check your email account. once به نظر من once اینجا جواب میده. آره میشه مثلا you check your email once it's stored on the server. ببینم
Once you check your email, it is stored on the server. اینم میشه. ولی به نظرم وانسه در صورت. You check your email as it is stored on the server. این یه بحث تکنولوژیش میشه، یعنی آیا زمانی که داره استور میشه میتونی چک کنی یا نه. آره من فکر کنم شماره 3 once میشه you have clicked on a hyperlink, you have to wait for the web page to be copied to your computer. Once you have clicked on a hyperlink, you have آره چون once رو در واقع با have هم بازی نقلی هم استفاده کنی. درست من فکر کنم که هم با خانم واحدی باشه. میگن که برای 2 از استفاده کنیم. آره 3 میشه پس once، اینجا once شماره 3. 2 میشه as، میشه with pop 3 you can check your email account as the email is stored on the server. Yeah, with POP3 email is stored on the server as you check your email account. آره درسته. چون POP3 همون بود که پول میکشید اگر اشتباه نکنم. آره منطقی هم هست. و این وانس هم من اینجا شماره 3 رو به این دلیل بیشتر به این دلیل فهمیدم که اینجا ماضی نقلی بود. You have clicked on a hyperlink. Once you have clicked on a hyperlink, you have to wait for the web page to be copied to your computer. آره این درست. خب you listen to the first part of a streamed audio file. The next part is downloading. خب اینو باید چیکار کنیم؟ برای من اینجا اگه باشم اینو از میذارم. You listen to the first part of a streamed audio file as the next part is downloading. در حینی که قسمت بعدی داره دانلود میشه تو شما به قسمت اولش گوش میدید. پس اینا میشه as. The graphics can be displayed gradually. The web page is downloaded. The graphics can be displayed gradually once the web page is downloaded. Before the web page is downloaded. Until the graphics can be displayed gradually until the web page is downloaded. Until. The web page is downloaded completely. Okay, شماره 6. You receive an email message, you can forward it to another address. When you receive an email message, you can forward it to این معنی میده. درسته؟ You click on a hyperlink, the browser checks to see if the linked web page is stored on the cache. اینجا when میشه به نظر. When you click on a hyperlink, the browser checks to see if the linked web page is stored
ولی شماره 6 به نظرم once هم میشد. Once you receive an email message you can forward it to another address. برای اینکه باید کامپلیت بشه، دریافت باید کامپلیت بشه. من نظرم بیشتر به once اینجا، شماره 6. شماره 7 ولی موافقم که when میشه. شماره 8 You can bookmark a web page to make it easier to find in the future. B. You find a web page you like. آره دیگه. When you find a web page you like, you can. After هم گفته بود. You can bookmark a web page to make it easier to find in the future. آره. When. من نظرم when جواب میده. خب تک جوابی نیستن لزوما دیگه، شما چند مورد میتونید کنید، ولی خب بگیم بهترینش رو انتخاب کنید. You type in a web address, you should press the enter key. After گفته بود این سوال. Before گفته بود، مهم نیست. When you type in the web address, you should press the enter key. Once you type in a web address, once شو بسه بهتر. You click on the home button, the browser displays your starting web page. You click on the home button, the browser displays yours. When you click on the home button, خب این بخش 6 میگه fill in the gaps in this description of buffering, a way of ensuring that web video runs smoothly. میگه که streaming is a way of dealing with bandwidth problems. Dealing with یعنی چی؟ آره دست و پنجه نرم کردن معنی میده، ساختن معنی میده، تا کردن معنی میده، همه اینا میشه. خب streaming is a way of dealing with bandwidth problems. بعد نقطه چین you download video from the internet. One of the gaps in the description of buffering a way the player feeds audio or video data into the buffer. When connection slowdowns or interrupts occur, the amount of data in the buffer decreases, but as long as some remains, playback is uninterrupted. Data goes out to the player's decompression and playback routines. Streaming is a way of dealing with bandwidth problems, especially problems when you download video from the internet. When معنی حرف آقای خب one key to successful streaming is the process of buffering. When you download a movie, the video player stores part of the movie in memory. نمیفهم اینجا چه. میگه که ببینم اینجا چی داره میگه. ببینم نکنه صفحه بعد این خبریه. نه من نمیفهمم به چی رفته.
when the container is full, the player sends data on the full playback. And then data keeps coming in. When a clip plays, the user can view the beginning of the movie and the rest of the clip downloads. When connection slows down or interruption occurs, خب search engines study these tips for conducting searches using Alta Vista. Alta Vista زمانی که ما دانشجو بودیم هنوز رونق داشت ولی دیگه گوگل رو دست همه زد. Then decide what you would type into the search box. Compare your answers with others in your group and together decide what would be the best search. Restrict sites to English language. Restrict این محدود کنید. یک تip میشه مثلا ترفند، نصیحت. Tip 1, don't use simple keywords. Typing in the word football is unlikely to help you to find information on your favorite football team. Unlikely in غیر محتمل. Unless special operations are included, Alta Vista assumes the default operator is OR. If, for example, the search query is American football, Alta Vista will look for documents containing either American or football, although it will list higher those documents which contain both. این در مورد سرچ انجین ها توضیح میده که اگه مثلا دو تا کلمه پشت سر هم بنویسین این ترکیب منطقی اورشون رو استفاده میکنه، یعنی این یا این، اگرچه میاد اونایی که هر دوشون دارن رو در ابتدا نمایش میده. Alta Vista is specifically case sensitive. بخصوص If you specify Apple as your search term, Alta Vista will return matches for Apple and Apple. Is specifically case sensitive. Apple or Apple, Alta Vista will only match Apple and Apple respectively. یعنی اگر شما اپل رو سیب رو این شکلی بنویسین، اگر شما بدون کیس بنویسین، شما اصلا کیس رو اصلا رعایت نکنید، یعنی مثلا همه رو با کوچیک بنویسین، آلتا ویستا میاد عین همون کوچیکا رو در میاره، یا اونی که همش کپیتاله یا اونی که حرف اولش کپیتاله، یعنی میاد نورمال سرچ میکنه. ولی اگه بهش بفهمونی که مثلا من اون وسطیه میخوام کپیتال باشه، اونم میره و عین همونی پیدا میکنه. Alta Vista supports natural language queries. If you really aren't sure where to start looking, try typing a natural language query in the search box. The question, where can I find pages about digital cameras, will find a number of answers, but at least it will give you some idea of where to start. خب عرضم خدمت شما که اگه من بخوام به شما چند تا نصیحت در مورد جستجو کردن تو اینترنت بدم با استفاده از گوگل، من این چیزا رو به شما میگم که مثلا فرض کنید که میخواید یه چیزی رو در یه وبسایت خاصی سرچ کنید. مثلا فرض کنید که تو گوگل اینو میزنید، میگید The Return of the King، مثلا فرض کنید دنبال یه فیلم خاصی، بعد میگید که سایت
آپتی چرا رفت این؟ چرا یه بار دیگه بزن. The return of the king site optvs.com. این میره واژه The return of the king رو از سایت optvs.com فقط سرچ میکنه. این فقط نتایجی که تو این سایت هستن رو براتون میاره. ولی شما الان اینو نمیبینید. الان میبینید The return of the king site optvs.com. بعد فرض کنید که شما بخواید یه فایل PDF رو سرچ کنید. مثلا میگید که homework 1 file type PDF site nit.ac.ir. یعنی یا کلمه homework 1 رو فقط تو فایل هایی که PDF هستن از سایت nit.ac.ir سرچ کن. خیلی سرچتون رو محدود میکنه و خیلی قوی تر میشه. اینجوری با سایت که برین مخصوصا خیلی قوی میشه. خب دیگه چی؟ Tip 4, try using phrase searching. This is where you place quotation marks around your search term. quotation mark که میذارین کلن اینجوریه که میگه عیناً همینو بگیر. توی ویندوز هم اگه بخوای یه فایل سیو بکنین، مثلا فرض کنید که یه فایل دارین دانلود میکنین از جنس فرض کنید که تکست هست یا چه میدونم یه تکست خاصی، یه پسوند خاصی داره. ویندوز داره وقتا اون پسوندی که شما میخواین سیوش نمیکنه. شما سیو از که میزنین دو تا کوتیشن دورش بذارین عیناً همون رو سیو میکنه. This will search for all documents where these two words appear as a phrase. Attaching a plus to a word is a way of narrowing your search. It means that word must be included in your search. For example, if you were looking for information on cancer research, use plus cancer plus research instead of just cancer. Attaching a minus to a word or using not is another way of narrowing your search. This exclude یعنی مثلا حذف کردن، یعنی اینو میذاری کنار. مخالف included. The search item following the word not on the minus sign. For example, science not fiction or science minus fiction will exclude sites in which these two words occur together. این قشنگ بود. یعنی ساینس رو بگیر ولی فیکشن رو نیار. Use brackets to group complex searches. For example, cake and recipes. Recipe یعنی دستور غذا درست کردن. And chocolate or ginger. میگه که کیک رسیپی هایی که حداقل یکی از چاکلت یا جینجر رو داشتن. چاکلت میشه شکلات، جینجر میشه زنجبیل. Ginger میشه زنجبیل. We'll find pages including cakes and recipes and either chocolate or ginger or both. یعنی یا کیکای یا دستور ساخت کیکای شکلاتی یا دستور ساخت کیکای شامل زنجبیل یا دستور ساخت کیکای شکلاتی زنجبیلی. همه‌شون میاره، یکی از اینا رو میاره. You can refine your search by doing a field search. Put the field, then a column, and then what you are looking for. URL UK plus universities will find only British universities. Okay, in that case, Alphabet still supports the use of wildcard searches. If you insert an asterisk to the right of a partial word, say hydro asterisk, it will find matches for all words beginning with hydro, such as hydrocarbon and hydrofoil. Wildcards can also be used to search for pages containing plurals of the search terms
as well as to catch possible spelling. plural میشه جمع. این wild card یه اصطلاحیه که مثلا توی زبان در واقع سیستم عامل داس مثلا ما داشتیم. ما نمیدونم الان شما اینو استفاده میکنی یا نه. wild card چند تا معنی دیگه هم داره. مثلا فرض کنید که شما انتخابی یه مسابقه تنیس میگن آقا همه باید بیان، یا نمیدونم یا باید رنک 1 تا 10 جهانی باشن بتونن توی این مسابقات شرکت کنن، یا باید توی مسابقات انتخابی شرکت کنن، کوالیفای بشن و برن. یکی یه دفعه بعد از یه سال میاد، یه سال بازی نکرده، میاد میگه من وایلد کارت بدین، یعنی یه حالت آوانس مانند بدین که من بتونم وارد این بازی ها بشم. ولی اینجا وایلد کارت معنیش اینه که مثلا یک الگوی خاصی که مثلا شما میگین هیدرو 3 تا استار، هیدرو استار یعنی هیدرو هرچی بعدش استار بعدش. مثلا یه وایلد کارت دیگه به جای ستاره علامت سوال، علامت سوال یعنی یه دونه کاراکتر مثلا، یا داستانایی داست نمیدونم هنوزم دارید شما تو یونیکس یا نه. If you're looking for multimedia files, then save yourself time by selecting images, audio, or video with the radio buttons on Alta Vista's search box and then entering your search. خب بریم بعدی. Find the answers to these questions in the following text. Name 3 different email protocols mentioned in the text. 3 تا پروتکل رو زمان بگیم. SMTP, POP3, IMAP4. بله ممنون آقای اسحاق تیموری. Which email protocol is used to transfer messages between server computers? SMTP بود. نه POP3 بود فکر کنم. دیگه لاین 3 بریم. لاین آره راست میگه. SMTP is the only protocol. درست میگه. خب why is SMTP unsuitable for delivering messages to desktop PCs? لاین 19 برای اینکه میگفت که با پوش آپریشن کار میکرد. چرا؟ در واقع sender initiated بود و پی سی ها همیشه به وب وصل نیستن، اونایی که به عنوان ریسیور هستن. آره. 4. Name 2 host based mail systems mentioned in the text. Unix and webmail. بسیار. آقای سپهر اسحاق تیموری به درجه 25 رسیدن. تبریک بگیم خدمتشون. Where are email messages stored in an SMTP system? بذار ببینیم چیه. SMTP is the only protocol for no. Huh? Stored varies from system to system. آره. درسته. What happens when you used your webmail account to access a POP3 mailbox? میگه که when you use your webmail account to access POP3 mailbox, the mail server opens a connection to the POP3 server just as a PC-based application would. The messages are then copied into your webmail box and read via a web browser. Okay, درسته. خدمت شما عرض کنم که give an advantage and a disadvantage of having an option to leave POP3 messages on the server. میگه که it only allows you to download all messages in your mailbox at once. خب این مشکل دیگه. PC-based POP3 mail plans can do this automatically by
a preset interval when you use your webmail. If the UMS opens a connection to all three server just as a PC are then copied here. It says POP3 downloads are all messages in your mailbox. There's an option to take messages from the server so that they can be picked up from the different machines without losing any. This does mean that you will get every message downloaded every time you connect to the server. If you don't clean out your mailbox regularly, this could mean long downloads. Plus this long download این disadvantageشه. If you don't clean out your mailbox regularly, this could mean long downloads. خب خط 40 چی گفته؟ خوبیش اینه که ادوانس میاره. آره راست میگه. بسیار خوب. این از ادوانتیجش. What are the advantages of using IMAP4 protocol? میگه که more choice over what messages you download initially only میگه این مسئله که اول هدر رو میاره. درسته. بسیار خیلی خوب. بسیار خوب. دست شما